Moldova devleti hem Gagauziya şannı artisti Pötr Petkoviç bu yıl 60-ıncı yıldönümünü nışannadı. Bu yılların 40-ını o sţenada çalışarak türkücülää başladı, açıp gagauz muzıkacılıın eni bir sayfasını. Kutlamaa onu bu gözäl günnän geldilär onun yakındakıları, dostları hem Gagauziya kuvet temsilcileri. 40 yıldan zeedä siz getirersiniz sevinmäk herbir insana, angısı yaşêêr diil sadecä bizim Gagauziyada, a yaşêêr hem dä bizim Moldovada, hem dä Moldovanın dolayında. 40 yıldan zeedä herbir türkünüzü, angısını insan işitti, o da türkü insanın kalbisindä kaldı. Bän isteerim sölemää, ani bän çok mutluyum, ani büün bendä var bölä kısmet, ani bän sizi sizin duum gününüzä kutlu edeyim. İsteerim sölemää sizä, ani sizin yaptıklarınız bizim Gagauziya, bizim dilimiz için o çok önemli. Çok insan taa gagauz dilini ilerledi. Gagauziya Halk Topluşun başı Dmitriy Konstantinov nışannadı, ani Pötr Petkoviçin yaratmaları yaşayannarda patriotizma duygularını terbiederlär. Bütün ürektän isteerim kutlamaa bizim Pötr Petkoviçi, maestroyu estradı Gagauziyadan. Çok saalık sana, ömür hem iilikli ileri dooru. Yortulu avşam önemni oldu diil sade Petkoviçin türkülerini sevennerä deyni, ama bütün regiona deyni dä. İlkin isteerim şükür etmää Allaha, ananıza, bobanıza, ani sizi dünneyä getirmişlär da baaşlamışlar sizi gagauz halkına. Herbir işi, angısını yapêr Pötr İvanıç, o yapêr bütün ürektän. Büük sevgiylän, bilgiylän. O kadar sevmää kendi halkını, sevmää kendi dilini, halkın adetlerini, kulturasını hepsi becermeer. Ölä nasıl yapêr bu işi Pötr İvanıç, varınca olsun örnek evlat boyuna hem Gagauziyanın yaşayannarına da. Olayın süresindä Pötr Petkoviçä Gagauziya kultura bakannıından baaşlanıldı onun yaratma kiyadı. Yok deyni kiyadım, deerim, ya işi şindi yapacek. Hazırladık, tipardan çıktı, basıldı. Pötr İvanıçın elinä taa verilmedi. Taze, sıcacık yazdılar gagauzlar. Спасибо, sağ olun. Gagauzlardan, bakannıktan hem dä başkandan sizä olsun bir gözäl baaşış. Pötr Petkoviç Gagauziyanın anılmış türkücüsü. Büün onun yaratmalarını sesleerlär hem severlär diil sade Gagauziyanın hem Moldovanın yaşayannarı, ama aşırı devletlerin kultura sevenneri dä. Taa bir kerä benim zritellerä sölemää, ani saa olsunnar, ani büün benimnändilär. Bu avşam geçirdilär benimnän barabar, sesledilär benim konţertimi. Onuştan saa olsun artistlär dä, kim ani benimnän barabar da büün, çok saa olsunnar. Görersiniz, dostlarım ne kadar vardı büün dä burada benim yanımdaydılar dostlar. Dostlarlan bän ilerleerim ileri. İnsan da, ani kim ani beener benim türkülerimi, onnar da vererlär bana energiya. Bän dä o energiya vererim onnara geeri türkülerimnän. Yaratmak yolunda Pötr İvanoviç çok yardım etti genç türkücülerä dä, yardım edip onnara kalkmaa ayaa hem dünnä sţenalarına çıkmaa. Pötr İvanoviç bizä hepsimizä, bizä hepsi artistlerä Gagauziyanın bir örnek. O hepsinä çok yardım etti, bana da ölä. Biz ona bakırkana, biz dä savaşêrız olmaa onun gibi. Нас объединяет наша Bizi muzıka birleştirdi, hem onun hatırınnan biz büün dostluk ederiz. Onun uuru, o bizim profesional uurumuz. Очень близкий, хороший друг. Очень рад, что Bän pek sevinerim, ani tanıştım bölä talantlı hem anılmış adamnan, nicä Petkoviç. O pek çok yaptı gagauz muzıka kulturasına deyni. Onun türkülerini büün hepsi çalêrlar. Bän pek sevinerim, ani bunu o Bulgaristanda da gösterer. И я очень рад, что он это показывает и в Болгарии. Petkoviç Pötrün übiley konţerti Çadır Lunga kasabası kultura merkezin salonunda siiredicilärlän doluydu. Sţenadan öttülär maestronun eni yaratmaları da. Alöna Terzi, Natalya Jelezova, Leonid Arfanos, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.